Naaiv liemh mv zeiz kuangx zuqc ninh nzuih oc. Nyanc liuz lorz ninh daaih ngaih ngau nyei. Mv zuqc deix tengx ninh niouv. Ok. Daaih ndiev nyei naaic ndiev. Meih hnangv naaiv jienv daaih ninh cuotv daaih lorqc. Duqv bun guangc diev. Tov nyei, gorngv loh. Mv dauh nor gaax nyanc nyei. Zeiz hnangv mbiauz nyanc hnangv. Mv hnamv longx wuov deix. Mv hnamv longx wuov, mv dauh. Meih gorngv nyanc seix aqv. Hlo nyei mbiauz domh mienh. Mv zuqc nzauh lorqc, mv zuqc nzauh lorqc diex. Gengh hlo nyei oc. Naaiv ninh aiv haic. Aengx zoux nzunc. Gaengh, gaengh, aengx bouh ninh ba'laqc hnangv aqv. Maaih maanc maaih mv zuqc nzauh lorqc diex. Mv zuqc nzauh lorqc ga'diex. Yaac nyei. Meih dorh dangx maiv? Ninh yie buatc jauv liuz mv baac ninh duqv daaih, duqv daaih hlo daux. Naaic zuqc torngv meih hmien meih nyei dieh hnangv nor.